Өрөбүл күҥҥүт сырдыгынан сыдьаайдын, баҕа санааларгыт туоллуннар, ситиһии сиэттистин, кэрэ эрэ кэккэлэстин диэн тураммыт бүгүҥҥү Кэл олор сэһэргэһиэх биэриибитин саҕалыыбыт. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, ытык-мааны ыалдьыттарбыт, биһиги билигин наһаа үчүгэй кэрэ да истиҥ дарыаны иһиттибит. Иван Федосеев Доосо тылыгар, Виталий Андросов мелодиятыгар «Алааһым арылы кустуга» диэн Клара Ивановна Ксенофонтова толоруутугар. Барыха махтал буоллун. Бүгүн биһэн биһиги бастакы ыалдьыппыт буолаҕын. Дьэ, бу Саха Республикатын культуратын төлөөх үлэһитэ, бочуоттаах бэтэрээнэ, үлэ бэтэрээнэ, биология билимин кандидата, Российскай академиялар наукаларын Сибиирдээҕи салаатын үтүөлээх бэтэрээнэ. Дьэ, үтүө сырдынан. Клара Ивановна, дьэ бу биллэн турар ырыаһыт киһи Дьэ, араас идэлээх буолар буоллаҕа дибат олох айылҕаттан айдарыылаах, айылҕаттан бэриллибит ырыаһыттар диэн. Оттон дьэ бу эн науканы уонна бу кэрэ эйгэни, бу олоххор эн хайдах дьэ бу дьүөрэлиигини? Дьэ, мин биэһинчэ сыл наукаҕа бэйэм олохпунан аатып. Ол гынан баран наука уонна ырыа, ырыа хайдары сибээстэхтэр. Наукан үлэтэ ыарахан, өй үлэтэ ылайаҕын, аха, ол кэнниттэн холобура ыллаатаххына, эн дуоһуйаҕын, уоскуйаҕын, чэпчии түһэҕин. Онон мен хайдах эрэ ити дьүөрэлээн, сынньалаҥ кэммин наар ырыаҕа анаабытым. Оттон ол наукаҕын үлэ кэмигэр олох ыллаабаппын буоллаҕа дии. Оччолорго кыдьык иллэҥ кэмҥэр халайдаххына ырыаны таһаараҕын дии, энергияҕын диэбит курдук. Аны туран буоллаҕына дьэ бу Сарыал народнай ырыа уонна үҥкүү ансаблыгар эн 25 сыл тухары Да, 25 сыл. Сарыал Сарыал народнай ырыа уонна үҥкүү ансамбла. Бу биһиги Хахабыт сиригэр аан бастаан тэриллибит ансамбл. Оннук, о дьэ мин онно оскуолаҕа үөрэнэр этим, онон наһаа да ымсыыры көрөр этим. Оскуолабын бүтэрдэхпинэ онно үҥкүүлүү барыам этэ диир этим. Оччолорго буоллаҕына фестивальдар бөҕө бараллар. Ол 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 түмүгүнэн дьэ бу хайдах мин оттон кыттар буоллам да оччолортон кыттабын эһэ фестивалларга ол онно кыттыбыппын кэннэ ыҥыран ылбыттара. Дьэ ол жюрие ким баар дии Аркадий Алексеев. Туохтан дьаһайдаах улахан жюри көрөн эйигин талан ылар этэ. Онон мин ырыа составыгар киирбитим. Үҥкүүгэ буолбакка ырыаҕа. Үҥкүүгэ буолбакка ырыаҕа бастакыттан, потому что бастаан сарыл тэриллиитигэр буоллаҕына те музыкальное училище студеннарын көмөтүнэн уонна Ламака диэн салайааччылаах оннук тэриллибитэ. Онтон дьэ кэлин бу хака ыччата студеннар именно самодеятельность дьоннорун мунньаннар ансамбл тэрийбиттэрэ. Ол онно мин кыттыбытым. Ити курдуктан 25 сыл устата ыллаан, тоян, эдэр ыччаты кытта биэс, буквально биэс поколенияны һырыттым. Биэсти студенттар били үөрэнэр бириэмэлэригэр сылдьаллар, онтон дьэ меняется, бара тураллар уларыйан иһэллэр. Онон мин бастакы поколенияны хаппытым, 12 сыллаахха. Онно буоллаҕына медицинскэй факультет студеннара барда. Медиктэр. Медиктэр. Медиктэр этэ. Мин олору билэбин. Онтон дьэ дальше тиийдик. Икки, үһүс, төрдүс, бэһис диэн поколениелар уларыйа тураллар. Гастрол бөҕө сырыттахпыт. Оо, дьэ. Омук сиригэр тахсан сырыттахпыт. Омук сиригэр тахсан гастрол просто биһи оҕото ансамбль буолан эһэ бүтүн республиканы обслуживайдыр курдукпут сөп да. Иннигэнэн буолан автобус бэлэм, массыына бэлэм, бар эрэ, һырыт эрэ. Дьэ, хороҕо сүрэҕэдьээри гынабыттан субуотабыт баскыһыанньабыт наар гастролга. Дьэ, ол кытта сылдьан оттон наһаа үчүгэй эдэр ыччаты кытта сылдьар эһэн да оччолорго төһө да эдэрчи буолбутум иһин кинилэр оҕолор буоллахтара дии. Онон мин бу Сарыл ансамблы наһаа үчүгэйдик саныыбын. Эдэр да эдэр сааһым аргыһа, аргыһа. Сөп, сөп. Аны туран дьэ, кэнники бу тоҕуһун аҕыс сыллаахха буолар буоллаҕа дии. Аны Сайсары народнай ырыа ансамблыгар эмиэ сүүрбэччэ сыл анаатын да, эмиэ ырыаһытынан. Тоҕуон сэттэ сыллаахха бу Сарыл ансамбл бэйэтин үлэтин тохтоппута. Аны бэсилиэнэйин биһи бу туохха ыһыахха ипподромҥа 25 сыллаах үбүлүөйбүтүн туохтаан биһи бэлиэтээбиппит. Онно вокальный группа эмиэ полностью хомуйаммыт эмиэ. ыллаабыттара. Оттон күүһүттэрэ ханнык урукку үҥкүүлээбит оҕолор эмиэ ыҥыран, оччолорго да үҥкүүлүү сылдьар оҕолор ыҥыран эмиэ ыһыахха биир чаастаах концерт биэрбиппит. Онон ол ол бүтэн бараммын дьэ хайдаттан ырыата суох сылдьыбат буоллаам дии. Инньэ гынан миигин ити Роман Романович Иннокентий Иннокентьевич Романовы билэрим буолуо, туох да билигин. Кини ыҥыран ылла. Оччолорго кини ол ансамблга баянистыр этэ. Инньэ гынан дьэ онтон ылата киирэн бу буквально быйыл өйдүүбүнэ туох бу бириэмэ түргэнник ааһары уже хүрбэ ылыллаабыт эбиппин диэтим. Олох наһаа соһуйдум. Ол ол курдук алыптаах ырыа. Оннук эбит Билигин ыллыыр кыргыттарым Сайсары ансамбль далбар хотуттара бары наһаа үчүгэй коллектив. Кинилэри кытта мин аҕа хаастаахтара да буолларбын. Ох, ити ким Светлана Константиновна Степанова салайар, Вот, онньыгынаммын да кинилэргэ төссүбэһик курдукпун. Оны аты тэбис тэҥҥэ үһүс партияны тутабын баччааҥҥа дири. Иһиттибит Үһүс партияны тутабын эһэ. Онон бу билиҥҥи мин дьүөгэлэрим бу хоторутааҕыта 45 сыллаах айар киһибин оҕорбутум, тэрийбитим. Онно буолан бу сайсыраларым кыргыттара көмө буолбуттара. Уонна онтон ураты өссө мин билигин үлэлээбэт буоллаам дии. Школа третьего возраста, үһүс поколение. Ол онно кыттабын уонна ыллаабытым 5 сыл буолла. Уже эмиэ 5 сыл буолбут. Соһуйам да. Ол онно ол онно дьэ наһаа үчүгэй олох самородок кыргыттар бааллар. Манна биирдэ миэ хаһан эрэ выступайдабыппар Мария Феоктистова эн сулускун диэн кыттыбыта дии. Ол Ол кыыс уонна Зоя Мартынова кинилэри мин ыгыраммын концерда кытыннарбытым. Ити кыдьык даҕаны Өксөкүлээх аатын норуоттар доҕордоһууларын билидьиэтигэр эн түрдэн 5 сыллааҕы айар биэчэргин тэрийдиҥ. Дьэ ити туһунан эбичэ кэпсэ олох зал тобус толору үһү диэ. Итини булаата, конечно, туохтаатам инне гостиный диэн зал бар. Довольно улахан. Сүүстэн тахха 105 киһи киирэр аалыгар. Ону биэрдилэр миэхэ. Инньэ гынаммын дьэ бастаан долгуйуу бөҕө сүүрүү көтүү бөҕө дьэ тэрээһин бэйэн сүүрэн тэрийэр буоллаххына наһаа түбүктээх эбит. Дьэ ол да буоллар хайда эрэ баарба баа санаабын толорорго мин тугу эрэ баардахпына или сыал туруордахпына ону хайда эрэ обязательно точка туруорам. Инньэ гынаммын дьэ сылайдарбын да дьэ оҕордум. Хата наука киһитэ буолла. Ото оннук точно, точно. Аны мин наука биохимикпын химия, физиология киһитэбин инньэ гына. Онтон олоххор көмөлөһөр буолла. Ха көмөлөһөр четко четко уонна организованно, ясно буолуохтаах барыта. Инньэ гына мынча ити биэчэрим бэр дьон баа кэллилэр. Наһаа үчүгэй, ону көрөммүн үөрдүм. Бастаан оо дьэ итиннинээҕи вечергэ буоллаҕына ханна эрэ вечергэ аҕыйах киһи кэлбит. Ол истэн баран сүрэҕим олох дыр гынна дьэ бу хайдах буолар мин мин тахс вечербэр эмиэ итинник дьоннор кэлбэккэ хааллынар тымныы иин оннук маннык причина элбэх буоллаҕа дии. Инньэ гынаммын дьэ долгуйан бараммын ара киэһэ дьэ анаратах тиийбитим доҕоор киһи олох лыбыччы олорор. Ситиэнньи баҕа туруорбуттара онно бары олороллор. Оттон бу выступайдыыр дьоннор бэйэлэрэ отучча дьоннор ханна да олорон олоро иһиддэрэ туран эрэ көрдүлэр. Инньэ уоскуйдум. Хайдара күүспэр күүс киирдэ. Ис биттэн үөрдүм. Дьоннор бу иһин сэргээн булугар тымныыга тиийэн кэлбиттэр. Аны дьүөгэлэрим дьүөгэлэрин аҕалбыттар. Уонна ордукча. Үчүгэй баат. Наһаа үчүгэй Клара Ивановна сэргэх кэпсээни иһийэ махтал буордум. Бу курдук эдэр сэргэх дьүһүннээх дьону көрөөччүнү үөрдэ көтүтэ сылдьаргар баҕарабын. Эһиэхэ эмиэ. Билигин биһиги таамаатахтыыбыт. Наһаа үчүгэй. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгин Тирэх түмсүү кыттыылаахтара ыалдьыттыыллар. Билигин биһиги Анатолий Егоров тылыгар Полина Семенова мелодиятыгар бу Эркээним хочото диэн ырыаны иһиттибит. Махтал буоллун. Ыалдьыппыт Ульяна Семеновна Данилова Тирэх түмсүүтүн тэрийсибит биир кыттыылааҕа старостата буолар эбит. Үтүө сырдына. Дьэ бу Ульяна Семеновна, Тирэх түмсүү тэриллибитэ номнуо 25 сылын туолан эрэр эбит Үйэ чиэппэрэ буолан эрэр эбит. Дьэ ону бу баһаалыста биһиэхэ дьэ кэпсээ хайдах туох санааттан тэриллибитин. Үтүө сырда буолуохтун. 1995 сыллаахха биһиэхэҕэ ой орто оскуолатыгар юбилей буолбута. Ол юбилейгэ урукку оттон бары выпускниктар мунньустубуппут. Онно буоллаан үбэлэстибит. Бу түмсүү оҥороммут дэриэбинэбитигэр көмөлөһүөххэйин диэн. Оннук сыалтан дьэ бары сүбэлэһэммит, туох баар урукку самодеятельность кыттыылаахтан барыларын ыҥыртыбыт. Ол ыҥыран баран Нина Михайловна Николаева диэн биһиэхэҕэ ветеран учуутал, педагогическай ветерана, ону таһынан учууталлар учууталлара кинини таламмыт дьэ кини биһитин салайтаата. Онно дьэ туох баар кулууп концерыгар, ол дьаһалта туох баар үлэтигэр бартар кыттан киирэн барбыппыт. Онтон Нина Михайловна хоту үлэлии барар буолан, аны ол хаҕана ветераннар председатель үлэлии сылдьар Кириллина Парасковья Дмитриевна салайар буолла. Кини биһитин хүлбэт сыл халайбыта уонна эмиэ педагогическай үлэ ветерана, эмиэ учууталлар учууталлара. Ол курдук саҕалаан үлэлээбиппит, онтон ааппытын буларга диэн тирэх диэн аат булбуппут. Ол кэнниттэн буолла дьэ дьиҥнээхтии дьэ тирэх быһыытынан үлэлээн киирэн бардыбыт. Тоҕо маннык тэриннигиттэн холобура этэр буоллахха, эмискэ баҕайы хайдах эрэ государство тутулларыйа албыта, бэйэбит да соһуйа албыппыт. Оны дэриэбинэ дьон олох бары соһуйа алыахтарын хайдах эрэ гынан маннык бопсор ото маннык туохтур көмөлөһөр курдук моһуоннанан үлэбитин саҕалаатыбыт. Инньэ гынаммыт ол туох баар мероприятиеларга, особенно мунньахтарга бары кэлэбит. Кэлэммит да дьон санаата түспэт гына маннык тыл этэн, маннык чечүөйдүк олоруохпут. Син биир ото олор олох хин биир бара турар буоллаа дии. Ол бара турар олоҕоттон хин биир бэйэбит бэйэбититтэн анааларын көтөҕөн аны бэйэбититтэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Аны туран буолла бу олорон хаалбат курдук гына. Онтон туран аны ыал ыал бэйэтэ маннык үчүгэйдик олордун диэн туох полиция кэлбитэ дии. Ол политиканан тураммыт аны ыал ол аата государство диэн, кыра государство диэн. Оннук диэммит дьэ үлэлээн киирэн бардыбыт. Онтон ити үрдээх дьэ көхтөөх түмсүү нэһилиэнньэ буолар буоллахха ти ити общественный үлэҕэ кыттар эбиккит. Аны буоллаҕын дьэ бу ырыынак кэмин сиэринэн туох баар ити били таҥаһыттан саҕалаан эһиги бэйэҕит тигиитин, булуутун дьэ бэйэҕит барытын оҥорор эбиккит дии. Дьэ бу туһунан эмиэ аҕыйахтык этиэҥ да. Оттон биһиги мунньустан бараммыт, мунньахтааммыт аны взнос хомуйдубут биирди бэйэбититтэн биирди мөһөөгү. Ону уонна буоллаҕына туох баар бырааһынньык аайы буолла беспроигрышный бири лотерея диэн баар дии. Оннук лотереяны оҥордубут бэйэбититтэн сувенир ылан Тиэргэммититтэн арааһынай консерва гин ыламмыт, ону атыылаатыбыт. Онтон тураммын күһүн уонна хаас буоллаҕына эмиэ аспытыттан аҕаламмыт выставка оҥоробут. Билигин выставка диэн муода батта. Ол хаҕана ким да оннук выставка диэн улахан оҥорбот этэ. Ону да биһи аҕалаатахпыт. Хата иһи саҕалаабыт эбит. Аҕалаатыбыт. Вот ол кэнниттэн буоллаҕына өссө спорка биһи хаһаҥа спортзал тутуллубута. Маннык дэриэбинэ күүһүнэн. Ол ол спортзалга оройуонтан, республикаттан элбэх оҕолор кэлэллэр күрэхтэһэ. Олорго тиичэйдээх, чэпчэки сыаналаах хассыар да буһаран аҕалабыт. Олох хибиэһэй аһы. Оҕолор үөрэллэр көтөллөр. Онтон хаччы киирэр буоллаа дии. Инньэ гынан кыһаллыбаккабыт эрэ дьэ бу таҥаспытын барытын бэйэбит ол хаччыбытынан ылабыт. Ол гынан баран маастардарга быстарабыт. Уонна бу кыргыттар чыыста бар олох көмүс илиилэр буоллаа дии. Инньэ гынаммыт дьэ таҥаспытын бэйэбит тиктэн. Манна биһиэхэҕэ икки олох портунойдаахпыт. Любовь Митрофановна. Илигитин маннык буолуохха. Любовь Митрофановна уонна Ирина Николаевна. Дьэ кинилэрбитин ола үстүү түөттүү таҥаһынан күнүстэр түүннэри тигэн хордоноллор. Аха. Вот итигирдик гынаммыт, уну көмөлөсүһэбит дьэ бараммыт. Кинилэр ыйан биэрдэхтэринэ, ону кытта Полина Петровна биһиэхэҕэ олох мода айааччы Наталья Николаевналыын. Дьону онно бараммыт дьэ кинилэргэ дарайдара тигэбит. Инньэ гынан. Отто эһиги манна кычы бу көрдөххө көстүүмнэргэ сүрдээх сиэдэрэ баай көстүүлээхтэр. Аны туран буоллаҕына эһиги бары дэгиттэр талааннаах буоллахха ти далбар хотуттар. Батта иистэн атыны эмиэ атын дьарыктар баар болу. Онтон биһи сразу ол перестройка кэнниттэн дьэ ол туох ханнык былаас кэлэрин вообще билбэппит буоллаа дии. Ол кэмигэр оскуола оҕолорбутун тутаарыбыт оскуолаҕа бардыбыт. Ол барамы буола дьэ оҕолорго аны билигин били урут саха диэн наһаа туохтаабат этибиппат да. Аны билигин буола дьэ саха сиэрин майгытын бу биһи сахаларбыт диэн дьэ оҕолорбутугар бараммыт дьэ бу нөмүгү ытык сир анааһынай били Эллэй Боотур Дыгын Дарханнарбытын бүтүннүүтүн дьэ оҕолорго баран кэпсээн бу нөмүгү аатын кытаатан түһэн биэримэн диэн. Оннук үлэлээппит аны оскуола мероприятие барытыгар баран кыттыбыппыт. Хахалыы таҥаспытын кэтэн тураммыт. Вот ол кэнниттэн буолла биһиэхэҕэ Мохсоҕоллоох диэн интернат баар, Мохсоҕоллоох поселогар. Ону кытта буоллаҕына общежитие баар. Олорго бараммыт дьэ били тиэргэммититтэн оҥорбут табаарбыттан илдьэммит бile сибиэһэй аспыт. Особенно бу идэһэлэрбитин кэннэ. Илдьэммит баччаларга вот ровно. Бу билиэн эмиэ бараары сылдьабыт. Бу кэнниттэн барыахтаахпыт. Вот он ону кытта буоллаҕына дьэ туохтаабыппыт бастан бөхпүтүн аҕалан мээнэ кута сылдьыбыттара ойуурдарга. Ону бараммыт субботниктааммыт бу биһи бараммыт ол ойуурбутун ыраастыыбыт. Ол гынан баран оскуола барбыппыт. Ону оскуола оҕолоро оҕолоругар этэн бу биһи кыайа суохпут, онон кытаатан көмөлөһүн диэн. Ол оҕолорбут буолла дьэ зеленый десант диэн аны кылааһынан бүтүннүү ол таһынааҕы ойуурдарбытын маннык прикрепи гыннылар, учууталлар, завучтар. Ол кэнниттэн билигин ким да айдаарбат, ол ойуур иһигэр бөх баар диэн. Оҕолор кыайдылар быһыылаах. Ону кэлин контролга да контролга да Тоҕо да айдаан иһиллибэт. Вот. Олох биир миэстэҕэ олорбокко туох баар ыччаты бэйэҕитигэр тардан, үлэҕэ-хамнаска үөрэтэн, наһаа үчүгэйдии Туох баар ити арааһынай дэриэбинэ буолар буолар, оҕо да ыалдьар, киһи да ыалдьар. Онно дьэ ол онно эмиэ акция кыттаммыт дьэ туох баар ол концерт көрдөрө сатыыбыт, хаччыла хаччы биэрэ аҕала сатыыбыт. Уонна морально поддержкалыы сатыыбыт. Дьэ туох баар нөмүгү иһинээҕи үлэҕэ дьаһалта үлэтэ барытыгар кыттабыт. Барытыгар кыттаҕыт. Көмөлөһөбүт. Ой, Ульяна Семеновна, истиҥ кэпсээниҥ эһиэхэ махтал буоллун. Дьэ бу курдук куруук ситиһиилээх буолуҥ, тахсыылаах буолуҥ, ыччаттарга эмиэ туохха куһааҥҥа да Өссө мантыйбын умнубуппун. Биһиэхэҕэ туохтар бааллар, көмөлөһөөччүлэр, үдү спонсордар диэн баар буолбуттара дии. Онно буоллаҕына биһиэхэ Ил Түмэн депутата Алир Джавидович Мамедов көмөлөспүтэ. Ону кытта манна правительствоҕа үлэлиир бэйэбит уолбут Афанасий Иванович Ноев. Ону таһынан буола оскуолабыт дириэктэрэ Луиза Васильевна Корякина. Уонна ити бу бэйэбит оҕолорбут, төрөппүт оҕолорбут көмөлөһөллөр. Оннук буоллаҕына бу биэс хас да төгүл депутаттаа, оройуоҥҥа депутаттаабыт. Билигин буола агрофирма дириэктэрин үлэлиир. Бу Роза Гаврильевна оҕото Андрей Викторович Михайлов биһиэхэ көмөлөһөр. Ону таһынан буоллаҕына хас да сылга нэһилиэккэ депутаттаабыт уонна человек года буолбут мин уолум Егор Дмитриевич Данилов көмөлөһөр. Аны кытта крестьянскай хаһаайыстыбалаах Марьяна уонна Дмитрий диэн эмиэ биһиэхэ алдьархай көмөлөһөллөр. Өссө биһиги кыттылаахтары кытта кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит, Ульяна Семеновна эйиэхэ махтал буоллун. Билигин биһиги ырыа истэбитти. Аха. Дьэрэ күннүк урастыырап тылыгар Анастасия Варламова музыкатыгар тирэх түмсүү кыттылаахтарын толоруутугар сайын диэн ырыаны истиэҕин күндү көрөөччүлэр. Дьэрэ. Илин халлаан итититтэн ибирги-бирги салгын бигир курдук биллэр буолла эккэ-хааҥҥа эҥсэл киирдэ иҥнэх иэдэс илил гынна иҥнэх иэдэс илил гынна. Күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэһэргэһиэх бириини көрө олороҕут, салгыы билсэбит ытык-мааны ыалдьыттарбытын кытта Полина Петровна Семенова Тирэх түмсүү хуорун салайааччыта, Наталья Николаевна Васильева Тирэх түмсүү уус-уран салайааччыта. Ытык-мааны ыалдьыттар Полина Петровна, дьэ бу Тирэх түмсүү тэриллиэҕиттэн ансаамбыл быһыытынан араас таһымнаах элбэх күрэххэ ырыттаххыт дии уонна айаҥҥа ырыттаххыт. Дьэ бу туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха эрэ. Үтүө күнүнэн. Бу биһиги туран дьэ билигин ырыабытын тойукпут туһунан кэпсиирбэ этэҕин. Онон буоллаҕына дьэ долгуйан хааллым. Ситиһиилэргит да баар бөҕө буолла. Бу сүүрбэ биэс Дьэ элбэх гастролларга, элбэх конкурстарга сылдьыбыппыт. Ол онно биллэн турар ситиһии сиэтиһилээх, кыайыы көтөллөөх тиийэн кэлээччибит. Ол курдук биһиги элбэхтэн аҕыйаҕа ааттаатахха, 2009 сыллаахха Москва куоракка Единство России диэн конкурс фестивальга кыттыбыппыт. Онтон онтон иккис степеннээх лауреат буолан кэлбиппит. Аны туран буоллаҕына Италияҕа эмиэ 2013 сыллаахха кыттыбыппыт. Ол иһин буоллаҕына онно эмиэ иккис степеннээх лауреат буолан тиийэн кэлбиппит. Аны саамай улахан кыайыыбытынан буолар бу чулууттан чулуу, бастыҥтан бастыҥ коллективтары бу алмазда Граня алмазы диэн анал ааты биэрэллэр республикаҕа. Онно 10 коллективка биэрбиттэригэр биһиги ол 10 коллектив иһигэр киирэммит бу алмаас кырыыта буолан чаҕылыйан күлүмнээн тахсан тиийэн кэлбиппит. Биһиги биллэн турар элбэх баҕайы гастролга уонна араас таһымнаах конкурстарга сылдьабыт. Ол курдук биһиги өссө бриллиантовые нотки диэн туохха конкурска кыттаммыт туох диэн эмиэ Калининград куоракка үҥкүүгэ, Сочи куоракка ырыаҕа путевка ылбыппыт. Уонна бэйэбит ыһыахпытыгар Хаҥалас улууһун олоҥхотун ыһыаҕар кыттаммыт туран биһиги гран-при буолбуппут ырыаҕа. Аны туран бу туохха этэй? Эргиир үҥкүү. 2009, 2012, 2014 сылларга Сибиир норуотун эргиир үҥкүүлээх омуктарын фестивалыгар кыттар кыттабыппыт. Онно эмиэ номинациянан билиэтинэн турабыт. Ити кэннэ өссө бэһис фольклорнай аан дойдутааҕы фестивальга кыттан турабыт. Ол онно эмиэ за сохранение народная традиции диэн дипломунан бэлиэтэнэн турабыт. Ити кэннэ буоллаҕына ити курдук ситиһиилэрбитин өссө даҕаны ааҕа туруохха сөп. Өссө да элбэх. Ол гынан баран буоллаҕына, чэ мин ол гастроллары кэпсээтэхпинэ, биһиги улууспут нэһилиэктэрин барытын хабан гастроллаатыбыт, арай иһитэрэ хаалла. Бу республикаҕа эмиэ Горнайтан саҕалаан Нам, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Павловскайыгар, Уус Алдаҥҥа Китэ уонна биһиги баянистаах этибит, кини дойдутугар Бүлүүчээҥҥэ кытта тиийэ сырыттыбыт. Олоҥхо, олорго олоҥхо ыһыахтарыгар биһиги актыыбынайдык кыттабыт уонна онтон биллэн турар таах сидьүгээр сылдьыбаппыт. Син илии тутуурда өттү харалаах тиийэн кэлээччибит. Аны туран буоллаҕына аны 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 туран биһиги бэйэбит нэһилиэкпит улууспутугар даҕаны нэһилиэкпитигэр даҕаны ыһыахтарга алгыс оҥорон сиэри-туому тутуһуннаран тиийэн кэлэбит. Ол курдук араас ыалдьыттары даҕаны көрсөбүт, делегацияны даҕаны көрсөбүт. Уонна Ол туһунан кэпсэтиэхпит, Полина Петровна, сөп. Биһиги булан билин көрүөххэйиҥ эрэ били таҥаспытын. Биһиги буоллаана таҥаспытын, биһиги аан маҥнайгы таҥаспытынан буолар бу чапараактаах үҥкүүгэ анаан тигиллибит бу оранжевай платьелаах, кыһыл хассыаттаах, ураа бэргэһэлээх. Бу таҥаһы буоллаҕына бу чапараактаах үҥкүүгэ Наталья Николаевна Васильева хореограф кини үҥкүү уонча үҥкүүлээх ол үҥкүүтүгэр анаан тиктэрбитэ. Уонна бу Москваҕа барарбытыгар эмиэ хаҥа таҥаһы тиктибиппит. Бу маны Наталья Григорьевна Павлова диэн норуот маастара эскизтаан быһан биэрбитин эмиэ бэйэбит бу киэргэтэммит. Тигэн таһаарбыппыт. Аны бу буоллаҕына Италия барарбытыгар манна түүлээх, оҕуруолаах таҥас тиктибиппит дьэ маны биһиги эмиэ Наталья Николаевналыын бэйэбит эскизтээбиппит. Кини буоллаҕына ити эмиэ Михаил Носов кинигэтин көрөммүт, бу Мандар кинигэтин көрөн барытын эмиэ Сиэрин барытын тутуһан Аны дьэ быйыл буолланы хаамай дьэ күүрээннээх сылбыт диэбит курдук. Саха бастакы депутата бу үс сааһын туоларыгар юбилейдаах сылыгар анаан биһиги нэһилиэкпитэ хамсааһын бөҕө буолбута. Ити туох Михаил Носов ойуулаах кинигэтин ойуулаабыт 17 үйэтээҕи хартыынатын тилиннэрии буолбута ол онно биһиги кыттыһаммыт бэйэбит Хаҥалас сириттэн көстүбүт сону буламмыт бэйэбитигэр ити тиктибиппит. Ити буоллаҕына олох эт илиибитинэн элийэн оҕуруобут тугунан оҕуруо буолбакка сабынан быысапкалаан бары быысапкалаан. Барыта илии үлэтэ диэ. Барыта илии үлэтэ. Наһаа үчүгэй махтал. Наталья Николаевна, дьэ баһаалыста дьэ бу тирэх түмсүү кыттылаахтарын кытта салгыы билсиэххин дии. Тирэх түмсүүгэ ото бу 25 сылы быһа сарын саннарыттан өйүнсэн, эн мин дэһэн, дьон сэргэ ытыктабылын кимнээх ылылар диэтэххитинэ, мин киэн туттаан бастакынан ааттыыбын. Ити Ульяна Семеновна Данилованы кини Нөмүгү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ ветерана, селсовет председателинэн үлэлээбитэ, профсоюз председателинэн үлэлээбитэ, араас даҕаны салайар үлэлэргэ үлэлээбитэ. Уонна мин этиэм этэ бу педагогическай үлэ ветерана Любовь Митрофановна Перевалова география учуутала, эдэр ыччат хамсааһынын политикатын туйгуна, учуталлар учуталлара өр сылларга кини организаторынан үллээбитэ. Так, Соловьева Мария Николаевна кини туран ученый зоотехник идэлээх, бу уус-уран тарбахтаах тигээччибит. Бу кини кыбытык тигиилэрэ туран араас таһымнаах быыстапкаларга, оннооҕор Париж куоракка баран турбуттара кини үлэлэрэ. Так, Виктория Михайловна Семенова Улан-Үдэтээҕи тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрэн агроном идэлээх, эмиэ үлэбэҕин үлэлээбит киһи. Так, Агафья Петровна Пермякова, кини эмиэ зоотехник идэлээх, туоха республикаҕа республикаҕа биллибит эмчит, алгысчыт, Эбээ Евгей, Евдокия Семеновна Лиханова кыыһа. Кини ийэтиттэн уһуйуллан туран эмтээх от арааһын хомуйан оҕолорго даҕаны, улахан дьоҥҥо даҕаны хайдах туттары сүбэлиир, амалыыр, үөрэтэр. Так, так, Архипова Александра Гаврильевна кини үрдүк категориялаах математика учуутала, үлэ ветерана, 36 сыл устата үлэлээбит үрдүк категориялаах начальнай школа учуутала, учууталлар учууталлара ким үөрэҕэрии туйгуна Раиса Николаевна Степанова. Роза Николаевна Лукина. Кини туран өр сылларга туран эмиэ АПХ-ҕа маастардаабыта. Кини биһиги ити этигэн тыллаах хомусчуппут, уус-уран тыллаах олоҥхо туох оһуохайдьыппыт, народнай театр артыыһа буолан үгэни хоһоону барытын ааҕааччы. Ирина Николаевна Охлопкова, зооинженер идэллээх, саха тыатын хаһаайыстыбатын ветерана. Сэ, дьэрэ, Наталья Николаевна, эйиэхэ махтал буоллун, үтүөкэн дьонуҥун бу көрөөччүлэргэ билиһиннэрдин. Бу курдук дьэ ситиһиилээх, тахсыылаах буолуҥ, доруобай буолун, чэгиэн сылдьыҥ диэн тураммыт. Билигин биһиги ырыа истэбит күндү көрөөччүлэр. Михаил Заковскай тылыгар, Исаак Дунаевскай музыкатыгар, дуэт толоруутугар Кубанские казаки киинэҕэ ананан суруллубут «Каким ты был» диэн ырыаны истиэххэйин. Онтон кылгас тохтобул кэнниттэн эмиэ кэпсэтиэхпит. Зачем опять своих утрата Меня хотел ты обвинить? В одном, в одном я только виновата, Что нету сил тебя забыть. Свою судьбу своей судьбою Пускай связать я не смогла, Но я жила, жила с одним с тобою И всю войну тебя ждала, ждала, когда наступят сроки, когда вернешься ты домой, и горький мне, горькие твои упреки, горячий мой, упрямый мой. Твоя печаль, твоя обида, твоя тревога ни к чему. Смотри, смотри, душа моя открыта, тебе открыта одному. Но ты взглянул, не догадался, умчался вдаль. Чээн, сиэним кэллэ. Күндү кэлээччилэр, төрдүс түһүмэххэ тиийэн кэллибит, сиэним кэллэ диэн түһүмэхпитигэр Хаҥалас улуһун Ой орто оскуолатын алтыс кылаас үөрэнээччитэ Алексина Осипова биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Алексина улууска ыытыллыбыт Үлэ үөрүү, үлэ дьол диэн хоһоон күрэҕин кыайыылааҕа буолар эбит. Искусство үтүөлээх деятелэ Иван Бурцев аатынан республикатааҕы дьээбэлэҥ 2018 диэн күрэх дипломана. Дьэ, ити сылдан Алексина. Дьэ, бойын алтыс кааска үөрэнэҕин. Уонна ханнык куруһуоктарга сылдьаҕыный? Ити бэтиэхэчээн диэн оҕо куруһуога баар эбит да? Онно сылдьаҕын. Хас сыл буолла? Хас сыл ырыттын анна? Анна икки сыл. Икки сыл ырыттын да? Уонна онтон ураты өссө ханнык куруһуоктарга сылдьаҕыный? Онно волейбол сылдьыбытым. Онно танцевальный сылдьыбытым. Танцевальныйга эмиэ сылдьаҕын да? Сылдьыбытым. Сылдьыбытыҥ дии. Ээ, сөп, сөп. Оттон эн бу ордук тугу гынаргын сөбүлүүгүнүй? Чэ, волейбол буоллун, чэ, ол үҥкүү, ырыа дуу, уонна бу дьээбэлэҥ. Туох эйигин угуйарый, тардарый? Бэтиэхэчээҥҥэ сылдьарга. Үөрэтэрин иин түргэнник үөрэтэҕин дуу? Аха, түргэнник. Э, учууталыҥ кимий? Ким уһуйарый? Алена Филиппова. Ээ, сөп, сөп, аха. Чэрэ, оҕобутун чуонна монологкун истиэххэ дии. Баһалыста тахсаҥҥын дьэ көрөөччүлэргэ. Оҕобут монологун истиэххэ эрэ. Аата Арай мин аптаах буолуум диэн монолог. Арай мин аптаах буоллум. Арай мин аптаах буоллум. Ой, наһаа да үчүгэй буолуо этэ дии. Ап диэн улуу күүс буоллаҕа. Арай ол апкынан сатаан туһамматын. Арай сатаан туһамматым. Эс, оннук буолбатах. Арай мин аптааҕым эбитэр буоллар, аан бастакы билэр дьоммун дьээбэлиэм этэ. Ийэм чэйин иһэр чааскытын ылаары гынна антах анньан кэбиһиэм этэ. Учууталым доска суруйаары гынна мээлин туура былдьаан ылыам этэ. Уолаттар хааман истэхтэринэ кэтэххэ биэриэм этэ. Наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Аптааҕым эбитэр буоллар, олбуорбун куруут сайын гыныам этэ. Олор буорбар шоколадный фонтан баар буолта. Онно уу-улахан бассейн. Бассейнтан тахсан бара хаҥас диэки көрөбүн. Оччоҕуна ыраастаммыт апельсин түһэр. Уҥа диэки хайыһабын, оччоҕуна ыраастаммыт арбуз түһэр. Онон наһаа үчүгэй музыка тыаһыыр. Аптааҕым эбитэр буоллар, хас биирдии оҕо өйдөөх ручка биэрэммитэ. Ол ручка задачалары, решениелары, оге-эге барытын бэйэтэ суоттуо этэ. Уонна инбэлиит оҕолору ыалдьыбат гына эбитэ. Аптааҕым эбитэр буоллар, Саха сирин туспа государство оҥоруом этэ, Сахастан диэн ааттыам этэ. Ол государствоҕа бары дьоннор дьоллоохтук олоруохтар этэ. Киһи аптааҕа суоҕа наһаа да куһаҕан. Мин онтон олус хомойобун. Арай мин аптаах буоллум. Дьэ, молодец, оҕобут наһаа да кэпсээтиҥ. Дьоллоох оҕо сааһа уонна ситиһиилээх буол, үөрэххэр кытаат, үтүө киһи буолалааччы. Дьэ, махтал. Билигин салгыы кэпсэтэбит. Агафья Петровна Пермякова бу тирэх түмсүү кыттыылааҕа. Дьэ, бу эһиги аны сүрдээх элбэх ыалдьыттары көрсөлөбүккүт Дьэ, ол түбүккэ түһэн, дьэ, хайдах көрсөҕүтүй, атаараҕытый? Дьэ, ол туһунан биһиэхэ эмиэ көрөөччүлэргэ кэпсиэххэ эрэ. Оттон биһиги аҥардас ыллыы туойа эрэ сылдьыбаппыт. Биһи дьиэбитигэр бары үксүбүт сүөһүлээх, астаах, бары оҕуруотчуттарбыт, сибэкки үүннэрэбит. Ол барыта бириэмэни ылар. Ол да быыһыгар биһиги ыраахтан кэлбит ыалдьыттары биһи республикабытыттан, тас дойдулартан кэлбит ыалдьыттары туох даҕаны туох баарбытынан үөрэ-көтө иһирэхтик көрсөбүт. Ити ити чэйдээх, алаадьылаах, кымыстаах уонна дэйбииринэн арчылаан ити биһи үгэспит буолар, ыалдьыттары көрсөр. Ол курдук биһиэхэ республикабытыттан Амматтан, Үөһээ Бүлүүттэн, Муоматтан, Өлөөнтөн, Туохтааттаттан, Мэҥэ Хаҥаластан, Горнайтан кэлэ сылдьыбыттара. Уонна республиканскай дьахталлар сэбиэттэрин төгүрүк остуолу буолбуттарыгар биһиги олох бары турунан тураммыт көмөлөспүппүт. Ити син балай да буолла гынан баран итинник утуу-субу кэлэ тураллар ол курдук Кытайтан, аха, уонна Турцияттан, Англияттан, BBC каналтан журналист кэлэ сылдьыбытын эмиэ үчүгэй баайдык маннык бары кылгас да буоллар иһирэхтик кэпсэтэн атаарбыппыт, үрдээхтик астыммыта. Уонна холбоһуктаах нация хотуна Дорти Матсен кэлэ сылдьыбытын биһиги сайын этэ, ол иһин балаҕаҥҥа, сайыҥҥы балаҕаҥҥа көрсөммүт. Туох даҕаны кини эмиэ үрдээх һэргээбитин, концерттаан, арчылаан, саха ас арааһын барытын тардан, биһи сүөһүлээх астаах буоллахпыт. Онон уонна элбэх үөрүүлээх түгэннэри киниэхэ билэхтээбиппит буолуо дьаһаныбын. Уонна оттон туох салама ыйыбыт биһи саас аайы сайыны көрсө диэн салама ыйырбытын Турция учуонайдарын кытары биһи Сахабыт сирин учуонайдара кэлэннэр ситим эмиэ хаҥа бөлөҕү кытары кыттыһаммыт биһиги наһаа үчүгэй ол церемониятын көрдөрбүппүтүн кэлэн эмиэ сэргээн барбыттара ити эмиэ айылҕаҕа этэ уонна 15 сыллаахха биһи Хаҥалас улууһа уонна Монголия Народнай Республиката буоланнар республикатыттан Улан Батор Челгентейский оройуонун кытары сиэптэһэллэр. 15 сыллаах күһүөрү дьэ ол кинилэр делегацияларын көрсүһэ биһиги Нөмүгүбүт кыраныыссатыгар көрүстүбүт эмиэ арчылаан, айах тутан, туох даҕаны үөрбүттэрэ-көппүттэрэ аҕай ол Монголия улуу хуралын депутата, чилиэнэ киһи гандбол билибэтинэн баар этэ. Дьэ ол ыҥырыытынан соһуччу баҕайтык ити оннук көрсүбүппүт. Уонна оттон бу Полина Петровнабыт дьиэтиттэр үчүгэй балаҕаннаах. Ону былырыын биһиги бу биһи республикабытыгар интеллектуальнай оҕолор оскуола оҕолорун оонньуулара буолбута. Ону биһиэхэ Малай академияттан кэлэннэр көрдөһөннөр бу оҕолорго фольклорнай ансамбль буоларга быһыытынан ырыа ыллаан, кэпсээн көрдөрүн диэбиттэрин эмиэ арчылаан, эмиэ аһатан-сиэтэн, эмиэ хомуска оонньоон, кырыымпаҕа оонньоон, көрдөрөн, былыргылыы ыллаан-туойан эмиэ кинилэр олохторугар биир үтүө кэрэ түгэни бэлэхтээбиппит буолуохтаах диэн Дьэ, махтал. Дьэ бу ытык мааны ыалдьыттар бүгүн кэлэҥҥи сэргэх баай кэпсээҥҥи тиһин, хайдары истиин харахтыын, хайдары наһаа эдэр баай көрүҥнээххит, сэргэх баҕайы быһыылааххыт, таһаалааххыт, онон буоллаҕына наһаа астынным, наһаа дуоһуйдум. Көрөөччүлэр даҕаны эмиэ үөрбүт буолуохтаахтар. Онон буоллаҕына билигин биһиги ааспыт кэм ахтылҕана түһүмэххэ көһөбүт. Бүөтүр Тобуроков тылыгар Полина Семенова мелодиятыгар уонна толоруутугар «Мин саллаат этин» диэн ырыаны истиэххэйин. Күндү көрөөччүлэр этэҥҥэр буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Мин саллаат этим, bir дойду суолларын күүдэнин кэспитим, bir быка котелок бараммат хаалытын сиэбитим. Кэннилэр өлүкэтирэ хамсара, иннибэр кыайыыра кыһара, мин саллаат этим, ол аспыт улахан кыргыска. Мин саллаат этим, ыарахан доҕотторун ырык сос буолар, атака утары, атака уотугар ыстанар. Доҕоруҥ охтор эникөтөн иһэҕин, түҥнэри охсор уот-бурҕа бэйэҕин. Мин саллаат этим, олордах будулҕан сахтарга. Мин саллаат этим, сүрэхпин оттоҥот уйа таппакка, дууһабын сурбомба улуйа сонордон булбакка. Умсары сүрэн өстөөхпүн мин кыйдым, умайар сүрэн былаҕы анньыстым, мин саллаат этим, ол саҕа ол сөлөм сылларга. Мин саллаат этим, bir дойду суолларын күүдэнин кэспитим, bir быка